her makinenin mutlaka belli bir zaman ömrü vardır. Bu ömrü uzatabilmek için görüldüğü üzere makinamızın, bakın makineler elektronik olanları da var. Yani bunlar mutlaka bakım istiyor. Bakın, step motor dediğimiz dişli hareketi şu şekil. Bunları mutlaka, yani yıllık en az bir kez arıza yapmasa dahi temizletmeniz gerekiyor. Dikkate alırsanız siz karlı çıkarsınız. Yani yedek parçaları pahalıdır bazı makinelerin. Eğer ki sorun yaşamak istemiyorsanız mutlaka güvendiğiniz, bildiğiniz bir teknikçiye götürüp, bakın görüyor musunuz? Bakın. Yani bu makinelerden ne olur? Çalışıyor elbet, para kazanıyorsunuz. Mutlaka bu tür sorunlar oluşacak. Ve bunları ne yapmak gerekiyor? Teknik servis arkadaşlar. Yani bu işlere gönül vermiş arkadaşları bulun. İş olsun diye yapanlara demiyorum. Bakın, gönül vermiş arkadaşlara diyorum mesleği. Onlara götürün. Bu makinelerinizi baştan sona temizletin arkadaşlar. Ve şimdi bizim buraya gelen makinelerin genelde birçoğunu bu şekil temizliyoruz. Ve hava tutaraktan iyice temizleyip bakımını yapıyoruz ki siz verim alasınız diye. Eğer düşünürseniz, değerlendirme yapmak isterseniz getirin biz temizleyelim.